Siemanko moi kochani widzowie. Dzisiaj dzień piękny, dzień pański, niedziela. Przedstawiam wam zima w Polsce i moich braci i gości specjalnych. Pan Filip, pan Adam i pan Wojtek. To są moi bracia. Także wiem, że my nie są podobni, ale no. Inny listonosz. Tak. Płynąć fajne listonosze były. Nie no, żartuję. O, falstart po kuligu. Nie chcę zapolić. Tikać! Co? Na samym początku. Wow! Czysty kubek! Nie! Nie przeklinaj! Oh my god! O mój Boże! Mój Boże! Żyjesz? Tak. Wojtek! O to chodzi! I po brylach! Ale dzisiaj to jest strasznie śliskie tu na tej macie. Trzymaj się, proszę. Ło! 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 Dobra, ja już to czuję. Ale dzisiaj ta taśma jest tako ślisko, że szok! Ale chyba zdrętwiała. Ja teraz tyłem jadę, nie? Oh my god! Ale ma, co ty robisz? Baba, ma to. O kurde! Mnie się tu już taśma kończy. Zrobię trochę do przodu. O!
Ło! Jezus, na tym śniegu nie da mi stać! O kurwa! Mam cię. Nie! Oh my god! Boże, ten śnieg jest straszny! Coś to zrobił! Traktor musi zmienić. Chyba ja. Matko jedyna, teraz wszyscy śnieg spotują z butów. Żeby tylko z butów. Ja nie mam butów. Nie, zmiana traktora. A no na czemu? O, zapytaj się Marcina. Idź. Tyś miał do niego dużo pytań. Trudno, no to... Tyś miał do niego dużo pytań. Mam jedno pytanie. No to idź się pytaj. A na końcu wyciągnął konia od Karola. Ja! Filip, ruszaj paluszkami. Ile to tak? O, widzisz? Jak 10 litrów na godzinę. Chodź się dobra. Ja, ale liny. Nie, da. Ej, Olu. O! O, mój szowik. A mój! Filip, to nie wiem, wiele razy cięższy od ciebie. Adam. O! Strony lina. Z prawej. Filip, z prawej. Druga strona. Matko jedyna, Josiepna, to ja już zaś przestanę. A to jest dobry widok na to wszystko. Ciągną sanie, góralskie koniki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Coraz który krzyknie, nie wiadomo na co. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Pędzi kulik, pędzi, niczym błyskawica. Hej, porwali te panny prosto od Kmicica. Hej, porwali te panny prosto od Kmicica. Bomba,